Salom, mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Meriah dingen malem ateta, sebab tetap denga ibere Dibata paksa-paksa man banta, guna siisi alu erbage kegiaten si mabai kiniulin man banta, bage pe man kalak si deban. Banci denga kita radu ras ertoto, notoken kegeluhenta subuk pribadi, perpulungen, masyarakat ras bangsanta. Ibere Dibata man banta kesempaten rukur guna kiniulin kegeluhenta radu ras, la secara pribadi saja, tapi pe ras kerina perpulungen ni Tuhan. Enda kesempaten si mbelin man banta, jadi si maba pertoton syafaat man kegeluhen doni si erbage kecibalna enda. Bujur man Tuhan, ipebegenna kita ku bas wari si peempatken, notoken masyarakat, bangsa ras negaranta. Si gejap enda jadi tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken. Tek kita maka gegeh pertotonta mbelin kal banci pehuliken kegeluhen kalak si deban. Mari ersikap kita, bengket kita ku bas kebaktinta. Kebaktin Pekan Doa wari si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina, i bas gelar Jesus Kristus si ngalemi dosa kalak si nggit erlebuh man baNa, i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia nggeluh sue sura-sura Dibata. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kukataken man bandu, maka i bas wari pendungi e pagi, nahangen ukumen si isehken Dibata man kota Sodom, asangken man kota e. Lukas 10 ayat 12. Sipuji Dibata si tetap megiken ras ngaloken pertotonta, siendeken ende-endenta nomor 332, 332 ayat 1, 4 ras 6 kari siendeken. Senina ras turang, Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut ertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken, jenari panlah ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah, kenca bage pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah ku kuta-kuta, ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sodi sikap ia, kam pe ikut sikap." Mbelin kal arapen Dibata nandangi kita. Sikataken bujur man Dibata, si enggo mere tanggung jawab si mbelin man banta. Rende kita arah ende-endenta nomor 99, 99 ayat si peempatken siendeken. Dibata mere kegeluhen man banta. IbereNa taneh guna kegeluhenta. Kita ringan i bas kuta tah kota i negeri enda. Mbelin sura-sura Tuhan man banta, gelah kita jadi pasu-pasu. Naksiken keleng ate Dibata, nerangi si gelap, nuriken kebenaren, ndalangken keadilen. Kuga nge enggo tanggung jawabta enda ngelakoken si enda kerina? Dibata la saja ndilo kita guna ngelakoken dahin keleng ate, tapi pe ikut muat bagin pekena-kena inganta tading, mpesikap si ceda, nehken pengajaren si mehuli man ise pe. Kuga pe situasina, dingen i ja pe kita ringan. Sirenungken, enggo nge sibuat baginta i bas si enda kerina? Kita arus tetap nehi sura-sura Dibata e alu tetap ertoto. Notoken dirinta, notoken jabunta, notoken sada kutanta. Sangkep geluh, pemerintah, erbage-bage kejahaten, penakit sosial, ras kerina kecibal si lit sekelewetta. Enggo nge kita tutus muat bagin i bas notoken si enda kerina? Mari sidahi Tuhan si pindo pengalemi dosa, rende kita nomor 190 ayat 1, 190 ayat 1. Turang ras senina, Dibatanta Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenNa pengalemi dosa, nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19. Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih talunndu e. Bage me keleng ate Dibata man banta kerina anak-anakNa, e maka sikataken bujur, sinanami perkuah ate ras keleng ateNa man banta, siendeken ende-endenta nomor 402, 402 ayat 1. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa, sebab paksa enda pe banci ka kami muji pebilingken gelarNdu arah kebaktin pekan doa wari si peempatken enda. Kerina enda ipersembahken kami man baNdu saja nge. Aloken kami si kerajaken kami pasu-pasuNdu, ras sope kami nehken pingko-pingko kami bas pertoton sapaat kami. Kentisik kal kami banci ngerungken kataNdu i doni Pustaka Si Badia nari. Sampat kami alu KesahNdu Si Badia, guna ngasup ngantusisa, ngalokensa, namaken ku pusuh jenari makekensa segedang-gedang geluh kami. Ketandan me kami anak-anakNdu si ertanggung jawab nehi pendiloNdu pesikapken doni enda, termasuk arah pertoton kami. Pedauh Kam ukur kami si la ngena ateNdu kerina si ngganggu kami, Kamlah ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi renungenta i bas berngi si peempatken, wari si peempatken kita erpekan doa enda, ibuat i bas Kejadin 18 ayat 16 seh 33. Kejadin 18 ayat 16 seh 33, bagenda kap isuratken i bas Pustaka Si Badia. Pemindon Abraham kerna Sodom. Kenca bage lawes si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i jenari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut naruhkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo pada Kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi Kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham, gelah banci iperintahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangKu, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si berat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora. Dosana enggo seh belinna. E maka ngincuah ateKu ku jah mpepayosa, tah tuhu, tah lang pengadun perbahanen si melket e." Kenca bage, dua i bas temuena ndai nerusken perdalanenna kempak Sodom, tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideheri Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar, icidakenndu kang kerina kuta e? La atendu selamatkenndu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak benar radu ras kalak jahat. E, la banci jadi. La banci ilakokenndu e. Adi cidakenndu kin kuta e, tentu bali ibahanndu ukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi. Adi bage, la bujur perbahanen hakim kerina doni e." Ngaloi Tuhan nina, Adi lit 50 kalak Kujumpai si benar i Sodom, la Kucidaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca, la lit hakku ngataken kai pe man baNdu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar, labo 50 kalak, icidakenndu kam kerina kuta e erkiteken kurang lima kalak?" Nina Tuhan, "La Kucidaken kuta e adi lit 45 kalak si benar i je." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 kalak ngenca?" Ijabap Tuhan, "La Kucidaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam nembeh, Tuhan, ngerana denga nge ateku, kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina Tuhan, "Adi lit i je 30 kalak, la Kulakoken e." Nina Abraham, "Kupepiherken me enda ngerana man baNdu, Tuhan. Kuga adi lit 20 la gia?" Nina Tuhan, "La Kucidaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina Abraham, "Ola Kam merawa, Tuhan. Ateku ngerana sekali nari kal, kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La Kucidaken kuta e adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, lawes ia, janah Abraham pe mulihken ku inganna. Enda me kata ndai si jadi temanta ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Juah-juah man banta sekali nari. Salom, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Mungkin kita lihat realita di kehidupan dunia ini, kejahatan boleh jadi semakin meningkat. Apalagi paksa-paksa genduari enda, ya, musim COVID-19 enda pe, ya, tambah kang perbebenta, begal i jah, nangko i je, pembunuhen i je. Ngerana denga kita soal korupsi, ngerana denga kita tentang ketidakadilan, soal penyaluran BLT dan lain-lain, saudara yang kekasih dalam Yesus. Yang artinya, memang ternyata kejahatan makin meningkat di kehidupan dunia ini. Ras sijaga dirinta, stay at home, tading rumah. Sitahanken laku pajak, deba-deba enggo patuh, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kurangi kerumunan, tapi arah berita-berita si sehken i medsos-medsos saja, ntah memang gia, ntah uga gia sejauh mana kebenaran e. Tapi ternyata didengar informasi man banta maka malah didengar kelompok-kelompok perjudin, keriahen-keriahen secara doni enda yang terjadi, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi adinen kegeluhen manusia jahat semakin jahat, banci jadi perukurenta, tah enggo paksana Dibata ngukum doni enda, maka lit kang kalak rukur-rukur, lalap COVID-19 enda pe adalah hukumen bas Dibata nari. Boleh jadi, saudara kekasih, itu yang menjadi muncul dalam perukurenta, bas perukurenta. Tetapi, saudara kekasih Yesus, perikop firman Tuhan menjadi renungenta i bas pakondata sekalian menyatakan bahwa pemahaman itu tidak benar. Engkai e, ternyata uga pe jahatna doni enda, adi denga je kalak si benar, ternyata Dibata labo ngkerepken doni enda dengan kalak benar ndai. E maka tek kita, terem gia kalak jahat dingen kalak benar, e maka kelengi Tuhan. Persoalenna adalah si jadi renungenta. Sejauh mana tanggung jawab orang benar itu untuk memperbaiki keadaan-keadaan yang tidak baik? Oke, ini soalnya. Maka ula pertangisi kejahatan si erbage-bage jadi sekelewetta, tapi mari kita bertanya kepada diri, apa yang kita boleh buat untuk memperbaiki kehidupan dunia ini, saudara kekasih. Dan tek kal aku lit denga, minimal si paling mudah dan luar biasa bisa kita lakukan adalah dengan berdoa man Dibata. Ngangkai kecibalta, perikopta enda nuriken man banta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kuga Abraham, yang adalah orang yang sudah hidup dalam janjinya Allah dan ditetapkan akan menjadi bangsa yang membawa berkat man doni enda. Jadi ngerana soal si harus inget kerna dirinta genduari bahwa sama benar posisi kita dengan Abraham, bahwa kita juga adalah orang yang hidup dalam janjinya Tuhan, sudah dijadikan anak-anaknya, bangsanya yang kudus, dan bertanggung jawab untuk membawa berkat di kehidupan dunia ini. GBKP sudah mengaminkannya dengan kai jadi visina kerna warga GBKP, e me, gelah kerina warga GBKP maba pasu-pasu man doni enda. Alu bage, mari sinen, ula erpalasken keganjangen ukur, itempatken Dibata kita, desken Abraham. Memang labo perlu meganjang kal ukurta, tah langa ka mampu kita menyamai imannya Abraham yang mampu mempersembahkan anaknya yang sangat dikasihinya, anak tunggalnya, anak perjanjian Allah menjadi persembahan. Tapi kedudukenta desken Abraham bagenda, senina sura. Uga Abraham, ini menjadi catatan buat kita, jangan menjadi kecongkakan rohani, tetapi dalam perikop ini secara ilustratif ditunjukkan kepada kita bahwa ternyata Allah menjadikan Abraham itu menjadi teman berdiskusi tentang apa yang akan dia lakukan, saudara kekasih. Ya, maka Jesus pe lebe pernah ngatakan sama ka, "Kam lanai kugelari budak, tapi kugelari kam teman." Maka kita megati singetken bahwa kita adalah teman sekerja Allah. Saudara, sejauh kita tetap nggeluh i bas padan Dibata, ras ertanggung jawab baba pasu-pasu man doni enda, maka kita teman sekerja Allah. Maka seperti diskusi tadi bahwa enggo tetapken Abraham enda jadi bangsangku. Ia kupasu-pasu, gelah keturunenna, kesusurenna pagi jadi bangsa si mbelin, si patuh man bangku, ras baba pasu-pasu man doni enda. E maka kukatakenlah man bana kai si ateku kukataken. Itu, saudara kekasih Yesus, yang artinya bagaikan teman sekerja. Maka labo bagaikan teman sekerja Allah ketika kita bertanggung jawab mengemban mandat yang Tuhan berikan kepada kita. Jadi bangsa si mbawa pasu-pasu bas doni enda. E maka kusehken nge kai ateku pagi kupadanken man bana, nina. Jenari senina sura, e maka nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun kerna Sodom ras Gomora kerna kejahatenna. Aku lawes ateku tuhu ku jah." Adi bahasa dunia sekarang ini, check and recheck. Ini perlu kita pahami, saudara kekasih Yesus. Pastilah Tuhan bukan melakukan soal cek dan recheck itu. Bukanlah Dia Allah kalau Dia tidak tahu benar dari surga bagaimana kejahatan Sodom dan Gomora. Tapi si perlu sitangkap i jenda e me, uga Dibata ncidahken man teman sekerjanya Abraham tadi, bagaimana pola kerja Allah yang tidak ceroboh. Bage nge, e maka Abraham ngenda man pesikapen, labo berarti Tuhan langa tek pengadun, la tehna, mbiar ia salah informasi. Yo, ini sepertinya hanya sebatas intelijen dunia ini. Tuhan tidak, saudara kekasih Yesus. Tuhan tidak melakukan soal cek dan recheck. Tapi Dia mau menyatakan bahwa Dia jeli, teliti, sempurna dalam memahami permasalahan. Jadi, ngenda icidahken man Abraham. Maka orang-orang yang sekerja dengan Allah juga harus tahu dengar, tahu benar bahwa bagaimana ini pola kerjanya Allah, tidak ceroboh. Maka kita pe ula pedas-pedas muat kesimpulan, ula pedas-pedas muat keputusan, ula pedas-pedas nehken pertoton man Dibata, adi bage Tuhan bagenda jahatna, kernepken. Ea, adi bagenda kal gutulna kerinana, ea, mate talpak bani, itu terlalu cepat, saudara kekasih. Itu yang dinyatakan Tuhan ini kepada Abraham. Bukannya Allah tidak tahu sempurna informasi tentang Sodom dan Gomora. Sebenarnya pada hakikatnya Dia tidak perlu turun ke Sodom hanya untuk melihat kejahatan mereka, saudara. Tapi kepada Abraham dinyatakan bahwa pola kerja Allah itu sempurna, tidak ceroboh, saudara kekasih Yesus. Tidak cepat-cepat mengambil keputusan. Maka kita pe sipahami si e bas geluhta enda, gelah ula pedas-pedas muat kesimpulan, ya, maka pertotonta pe kari ban salah. Numpah-numpah muat keputusan, saudara kekasih dalam Yesus, bukan itu. Kita lihat bagaimana Allah bekerja. E maka, i bas begini e, Abraham ncubaken ngerana man Tuhan dalam percakapan ini, saudara kekasih Yesus, sambil dia memohon permohonanna, adi lit 50 kalak terapken kam. Dan saudara kekasih Yesus, dalam dia berbicara, berdiskusi tentang awal ini, soal yang ke-50, soal 50 orang ini, bagaimana Abraham menyatakan pemahamannya, adi 50 kal i je kalak bujur, kerepkenndu ka nge raduken kalak jahat ndai si 50 kai, adi bage la kam bujur Tuhan. Nah, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Je cidahken Abraham pemahamanna benar kin, kalak si rembak ras Dibata tehna nge situhuna, uga orat nggeluh si ngena ate Dibata, ras tehna hitung-hitungen kebenaran bas Dibata. Kita pe bage nge adi rembak ras Dibata, saudara kekasih dalam Yesus. E maka, adi awal enda, pang kal Abraham cakap-cakap, ncidahken pengangkanna. Jadi di sini sebenarnya yang nyata di sini bagaimana Abraham menyatakan pemahamannya bahwa mustahil Allah melakukan ketidakadilan dengan memusnahkan orang benar dengan orang jahat sekaligus. La kap adil bage hakim dunia enda pe, wajarlah bage perbahanenna, kan nina Abraham, saudara kekasih. Maka Tuhan menyatakan sepaham dengan Abraham. Enda sitik kal perlungan man banta. Pernah nge kira-kira sepaham siakap Dibata ras kita? Enda perenungen senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pernah kira-kira sepaham Allah itu dengan kita, saudara kekasih? Melakukan pendekatan tentang keadaan dunia hari ini? Mudah-mudahan iya, saudara kekasih Yesus. Oke, bas garis e. Tapi berikut rukut Abraham, la kenca kari 50 kurang 45, kurang kari 5 jadi 45 ngenca uga. Nah, dia tidak sebut 45, adi kurang 5 bas 45 nari. 45 pe lang, saudara kekasih Yesus. Adi la 45, 40, 30, 20, 10, dan seterusnya nanti. Saudara kekasih, sampai terakhir dia, kupangken kal e, kupukna, lanai bo bujur kuakap itu, tapi dalam kerendahan hati dia mencoba mengungkapkannya. Enda si lakoken Abraham. Saudara, yang bagian akhir ini, apa ini? Betapa Abraham dalam kasihnya yang luar biasa akan dunia sekitarnya bertanggung jawab. Langa ni siinget-inget Sodom ras Gomora e, ma kin daerah si ipilih Lut ndube paksa ipepilihken man bana. Enggo nterem kita, enggo mbue si asuh-asuhenta nakku, rubat si dahinta da, ula ban ka, ula ban bayakna ka kita maka rubat enda, pilih ya kam ku, ise kam ku Kaus, kam ku, aku ku Kemuhun, kam ku Kemuhun, aku ku Kaus, pilih aku nina. Lut bukannya menyatakan rasa hormatnya kepada ayahnya, saudara. Bukankah sebenarnya Abraham ini adalah ayahnya karena dia bersama Abraham, saudara ayahnya kandung, untuk berangkat menjalani perjalanan perjanjian Tuhan, saudara kekasih. Ikanting Abraham nge. Tapi ternyata pilih Lut. Aku si enda nina alur Jordan Sodom, saudara yang kekasih Tuhan Yesus. Sebenarnya kan, adi secara ukur doni enda ya, enggo reh Tuhan ndai mpersingeti kam, merangap kal kam pe, lakoken banci jadi. Tapi tidak, saudara kekasih Yesus. Malah kita melihat bahwa sebelum Sodom Gomora ini dimusnahkan nantinya, saudara, pernah kam pe iperang kalak. Iperang kalak Sodom Gomora. Tapi Abraham ka reh nampatisa ras kerina serdahinna, saudara kekasih Yesus. Sampai reh raja Sodom ras Gomora ndai, man bandu gia kerina ertangku enda ia, jelmangku saja man bangku, lang. Babalah jelmandu sertandu, kataken duka ka, bandu ka maka kubayak, nina Abraham, aku ban Dibata man. Saudara kekasih Yesus, dari segi kemanusiaan, wajar saja Abraham tidak merasa bertanggung jawab benar untuk keselamatan Sodom ras Gomora. Ras mungkin perukur medoni banci jadi, yah, bujur nge Dibata mereken persinget man kalak enda jahat kal kap. Boleh jadi, saudara kekasih Yesus. Tapi Abraham tidak mau menyerobot posisinya Allah. Tapi dia posisikan dirinya bagaimana dia mengasihi lingkungannya itu, tanggung jawabna. E maka alu meseksek adi nen enda, Ia, erjumpaken kalak si mehaga saja pe, adi enggo telu kali kita mulih-ulih, ngerana nehken enda kam nggo seganta, enda Dibata teman Abraham. Tapi inilah dia lakukan itu, saudara kekasih dalam Yesus. Sampai terakhir, Tuhan ungkapkan, "Adi lit 10 kalak benar, la Kukernepken Sodom ras Gomora." Itu kesimpulan, saudara kekasih dalam Yesus. Maka perenungen man banta paksa genduari enda. Kepeken, uga meluatna pe siakap bas doni enda, la banci lang ertoto kita. Ertanggung jawab kita pesikapsa, baik secara berbangsa dan bernegara. Ia, ola kita ngenen kejahaten e saja, mari sinen, lit denga i je si mehuli, si perlu sipekalo-kalo, sipekena-kena, gelah erbuena si mehuli e, ersitikna si jahat e. Labo maka ban buena si jahat ndai, si mehuli si sitik e pe sibeneken. Bukankah tadi ada angka 50 berbandingkan? Mungkin ada sejuta orang di sana, saudara. 50 banding sejuta, 45 banding sejuta, 40 banding sejuta, 30, 20, 10, 10 banding sejuta, saudara kekasih. Ula ka silangkahi Dibata, kepeken maka uga jahatna pe sekelewet enda kita ertanggung jawab sebagai teman sekerja Allah memperbaikinya. Bagaimana itu? Paling tidak mulai mendoakannya, saudara kekasih Yesus. Tapi ketika orang Kristen mulai mendoakannya, pasti ia kerjakan apa yang didoakan itu, ora et labora. Maka sitotokenlah kejuah-juahen bangsa enda, bicara lit si mbue si la bagi ukurta, la berkenan. Enda penyaluran BLT la denga kecurangan-kecurangan ras bage-bage. Di tingkat elit-elit, pejabatta masih korupsi ras si deban kerina. Ya, terbage-bage denga kejahatan, saudara kekasih Yesus. Kita tidak berakhir pada musnahkan, tapi justru bertanggung jawab supaya memperbanyak kebaikan itu untuk memperkecil ruang lingkup kejahatan itu, saudara kekasih dalam Yesus. Mulailah dengan berdoa, dan sesudah berdoa kita kerjakan tanggung jawab kita. Pertanda benar, seperti Abraham, kita adalah kawan sekerja Allah. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami kerna tanggung jawab kami, Bapa, guna pesikap lingkungan kami, bangsa, ras negara kami, masyarakat. La banci kejahaten e mpengani perukuren kami guna pesikapsa. Tapi i bas kerembaken ras Kam, ipesikap kami, Bapa, menaken kami erpingko-pingko ku adepenNdu ertoto. Notokensa si sekelewet kami e kerina gelah reh ulina. Tentu adi enggo menaken kami toto kami ku Kam, Bapa, tuturindu kai si menaken kami, seh maka banci la kernep bangsa enda. Adi bas paksana, labo banci lang peratenndu nge jadi, Bapa. KesahNdu si badia nempati kami, nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundullah kempu Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sepaksana kita nehken persembahen, kataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas nina i bas Juna 2 ayat 9, "Kuendeken kap puji-pujinku man bandu. Sabap ateku nehken persembahenku man bandu." Akhirta nehken persembahenta, rende kita i bas Endenta nomor 354 ayat 1, 354 ayat 1. bas permendoanta ndai, toto kita. O Dibata, Kam si perkuah, Kam enggo ngkuhi kegeluhen kami alu kerina si mehuli. Ipasu-pasuNdu geluh kami, dahin, usaha ras juma-juma kami. Enggo ialoken kami pasu-pasuNdu. Janah i bas paksa enda reh kami maba pengataken bujur man baNdu. Alokenlah, o Bapa, dingen ipindo kami, tetaplah pasu-pasu kami ras kerina dahin kami, terlebih pe bas kondisi si khusus pe si adapi kami bas paksa enda. Ertoto pe kami, gelah tetap kal ipepayoNdu geluh kami. Tangkas kal kerina dosa ras kesalahen kami i adepenNdu, Bapa. Ola kal Kam ertaktak, o Bapa si perkuah. Mindo kami, desken Abraham si mindo man baNdu, ola kal iukumNdu kami. Erpadan kami guna tetap jadi kalak bujur, adil, benar ras gelah arah kami anak-anakNdu banci terkelin kuta ras bangsa kami pe. O Dibata, iidah kami la sitik reh pinakit, bencana si erbahan kami mbiar, paksa genduari enda pe virus corona ras imbas kebijakenna pe. Erbage-bage pinakit sosial si jadi erkiteken kegutulen manusia. Sampati kami gelah la kami ikut i bas perbahanen-perbahanen si ncedaken ukurndu, Bapa. Ajari kami gelah ngasup nerangi si gelap e. Tek kal kami, Bapa, tetap saber Kam megiken pertoton kami pe. E maka i paksa enda pe iungkuti kami pertoton kami nandangi perpulungenndu. I bas ketena-tena kepulihen suasana gelah banci lebih asa si enggo-enggona ncidahken ketutusen ate, ndalanken pendilondu erpersadan ras saksi melayani. Ibadah-ibadah ilakoken banci ilakoken sempurna i adep-adepenndu i bas kerembaken ras Kam. Totoken kami perpulungenndu kerinana, Bapa, i bas kerina kecibalna. Terlebih si bas pinakiten, si opname i bas rumah pe pemulihen ras si debanna kerinana. Mari, Bapa, jam Kam ia bereken kemalemen. Jenari petetap Kam ate kami kerina perpulungen i bas paksa genduari enda. Lako ernalem man perkuah atendu menghadapi virus corona, ras imbas kebijaken enda si enggo berpengaruh ku bas perekonomin kami pe. Tapi tek kal kami, Bapa, i bas kami rembak ras Kam, ituturi kami semaka la bene ukur kami. Totoken kami, Bapa, kerna jabu kami. Kam jayamsa, Tuhan, gelah tetap jadi saksi guna kiniulinndu saja. Terpuji Kam, Bapa. Desken kami pertoton kami enda i bas ketedehen ate kami, maka i bas wari si pagi pe banci ka terusi kami, kami erpingko-pingko ku i bas pekan doa kami wari si pelimaken. Begiken toto kami, o Jahwe, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, rende kita i bas Kidang nomor 182, 182, siendeken ayat 1. O Tuhan, Kam tetap tedehku man baNdu. Arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku ras Kam tetap. Mari radu ras kita ertoto alu pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta radu ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulih i bas dame ras mejuah-juah, tetaplah ertoto dingen teklah maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masyarakat i ja kita tading. Ipengasup Dibata kita nehken pasu-pasuna, guna si e alokenlah pasu-pasu i ndur Dibata nari. Tuhan masu-masu kam ras jumandu. Tuhan masu-masu kam ertuah bayak. Tuhan masu-masu pendahinndu segala-segala. Amin. Kembatin pekendoanta wari si pepat enda, kudung. Njuah-njuah man banta kerina, salam sehat, jumpa pagi ka kita i bas pekendoa si pelimaken.